Mano lah tawe kau. Janji tadi 8.30. Oh, lah ndak 9.30 belum jugo nyo nampak. Hai, kau nak. Apo yang kau bawa? Terus, terus. Hai. Hai. Waso, pakai cukup. Iyo. Itu tu celidah aku, memang. Aku mau ke tes-tes, pakai cukup, cukup celidah. Ini udah bawa, apo bawa lambek? Untuk apo kayu, untuk apo? Perlindungan diri. Lah gitu preman. Hai dah. Biar awak maju dulu. Nah, nak ke mano kau? Nak balik. Hah? Nak ke mano? Nak balik. Nak balik keceknyo. Nak balik. Piti, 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 piti. Dak ado piti. Ai, setelan aju keren kau ko. Sendal kiri kanan. Iyalah, pulo. Masuk semua. Celano lah samo pulo. Samo macam ni kamu. Nyo ko model, kalu kito ko memang preman, tukang kuyak. Baju kemeja kamu ko. Udah lah. Piti, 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 piti. Kalu nyeloknyo piti, apo yang nyo pegang tu jo, weh? Apo yang pegang ko? Gorengan, Bang. Gorengan, Dit. Jadilah. Jangan. Siko kamu, siko kamu, siko kamu. Manjal put kito malam. Weh, dak ado, dak ado. Jangan, Bang. Ngucuk tu gaeknyo. Alah, kelak, kelak beli lagi. Kelak beli lagi. Beli lagi. Capek lah. Daripada ambo potong ke galo. Melawan pulo nak ngasih dah, capek lah. Capek lah. Sudah, bebaskan saja. Nian. Iyo. Baik, baik, mau, Pak Cik. Gorengan. Yang penting gorengan tinggal. Gorengan. Tinggal aja, tinggal aja, gorengan tinggal aja. Oh. Nah, baik, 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 baik. Baik lah situ. Ya. Jangan ngulang-ngulang lagi. Lewat jam cek iko di gang iko, cari mati ni. Dia dak tahu gang ko gang legend. Oh. Jadi, baru ko lah kito dapek malam ko, dak, weh? Alah, dak model anting di situ. Kau anting situ samo beda dikit. Kalau yang ho cek itu tu di siko. Kebau. Di siko. Kamu di siko. Orang cantik siko. Lagi pulo gaya preman, preman pasar. Apo tato kamu? Ikan paus. La ilaha illallah. Dua lagi. Tato anak-anak. Apo, kartun. Kartun. Jadi kamu tengok ko nah. Setelan. Ambo dak perlu nampakkan tato di dalam badan ambo ko. Cik ko je lah tahu orang ko preman. Tapi kamu ko model awak tengok ko. Tengok nah. Preman tu cek ko nah. Baju ha dak betangan, bawa senjato. Niko. Bangsa. Cubi. Cubi dikit. Dak usah. Ngapo? Tapi dah aku berhentikan tadi. Baun-baun. Baun-baun bahayo. Aku nian pulo baun ni. Malam ko, malam Jumat. Ilang. Tit, ilang, Tit. Preman takut, astagfirullah. Ilang, Tit. Tadi di situ. Ilang nian. Iya, tahu lah awak. Ilang pulo itu tegang. Ilang. Ilang pulo, wai, lah, lah, lah. Kiro ilang. Badan ajo gedang. Kaki bebulu banyak, tapi kamu kayak yang cik itu takut. Nak nengok iko, boh? Panjang. Kalau kamu tutup, ha, nengok di mano? Yalah, kalau cik itu nian. Pokoknyo, jatah kito ko. Jadilah untuk kawan kopi. Untuk kunyahan kopi. Hah? Tahu. Lah, balik ke tongkrongan lah. Alhamdulillah. Balik ke tongkrongan lah. Hah? Balik ke tongkrongan. Balik tempat tongkrongan? Yo. Siapo lah tino tadi, dak? Nyo pokoknyo tiap-tiap malam jam 9 tu lewat siko. Nyo dari arah mano? Dari arah situ kan? Dari arah situ kan? Arah situ tadi. Wih, situ ado batang gedang, weh. Batang dondong. Biasonyo kayak batang dondong tu. La ilaha illallah. Aku merinding kamu, Tit. Merinding? Iyo. Tidak nampak bulu kau merinding. Iyo. Kalau merinding tu bulu tu tegak. Kalau kamu dak nampak. Ah, ado yang tegak. Kalau merinding kau. Dak berani, Wak. Dak berani. Takut kau? Takut. Nak ngapo kek tindik ambo cek ko. Takut kau. Tindik sebuah cek tu takut tato banyak. Iko tahu ke dak bunting? Hah? Dak ado isinyo. Ilah pulo. Inyo tadi dak ditenggek. Tadi dak bunting. Ile, ile. Iyo. Preman kanji kamu. Ile, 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 ile. Ya. Kopi dah. Hah? Kopi. Kopi tempat biaso. Ado ke galo? Ado. Gulo? Ado. Dak pernah dapek piti. Anak Wan Lihin tadi lewat. Oh, minta piti. Lah, aku minta piti. 15.000, jadilah untuk beli kopi gulo. Melapor idak kau kat ambo. Kan lah jadi piti, pitinyo lah jadi gulo. Ado kopi dusun yang bawa tu lah. Kopi dusun? Ya. Lepas lagi sebelah sorong lagi. Ya. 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 Pas kito di tempat tongkrongan tu. Yang hilang tu. Yang hilang, itu tibo nyilang. Cuma ndak nyasok. Kalau ado asok kan, push, itu. Itu kan cak dari film-film tu kan. Push, itu baru terkejut. Kamu nengok dak kemarin tu, nyo bijak tanah dak? Bijak tanahnyo tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz. Apo lokak kamu di siko ko? Duduk di iko ko, di koya ko? Tempat tongkrongan kami ko, Pak Ustaz. Iyo. Tempat tongkrongan siko? Iyo. Astagfirullahalazim. Idak ado kamu meraso bau apo? Bau lembahan ko? Lah, nyo kan beperalon. Beperalon ko kan tutup. Kalau nyo teboyang tadi baru bau. Ya di ujung tu. Kan sesekali, dak berarti mentah atau bukan boya. Bukan masalah boya, bawa jering, bawa kabau, bawa petai segalo macam. Pulo nian, Pak Ustaz. Iyo. Ha, kami ko lah biaso baun, mandi jarang nyo biaso kami ko. Alangkah kuno baju Pak Ustaz. Iyo, orang setel-setelan kini tu po, koko kurta-kurta, eh. Iyo. Koko kurta, iko masih jubah-jubah lamo. Hah, kain kotak-kotak lamo. Kuno nian. Iyo, orang kini ke gambar lurik-lurik, po batik gambar pedang nak. Iko ko lanang ko belum selesai, apo macam mano ko? Lah namo preman, maso preman pakai celana polos yang untuk orang. Celana dasar. Dasar. Sepatunyo mungkin. Pakai kemeja. Itu itulah preman. Iko kulit. Nah, berarti eloklah baju ambo kan. Ha. Baju macam iko, pakai macam iko. Tapi kalau nengok-nengok poster ko agak arah Arab-Arab ya, ado memang. Arab neng di, Arab maklum. Lain dak Arab nian. Daerah Arab Timur Tengah. Jadi kerjo kamu orang kini ko, maknanyo malak. Macam mano ko duduk siko ko? Kadang malak, nah, untuk cik iko lah, Pak Ustaz. Cik iko macam mano cik iko ko? Dak ngerti, Pak Ustaz, kasih tahu. Kalau macam iko ko zaman sayo dulu. I love you, baby. Itu. Itu nyanyi kona, Pak Ustaz. Ya, macam iko ke apo? Itu, weh. Itu, itu. Minuman keras, Pak Ustaz. Keras. Keras, keras. Tahu Pak Ustaz keras? Bukan. Minuman keras. Alangkah lucu-lucu kamu orang ko, dak? Minuman setahu ambo dak ado kere, dak? Minuman tu encer. Cair. Kuno nian Pak Ustaz ni. Tidaknyo tahu. Ingek lagu-lagu orang. Miras. Ah, itu. Miras tu namo tetanggo sayo. Mirah. Itu Mirah. Mano jelaskannyo? Jadilah, Pak Ustaz tu ikut-ikut kami bae lah. Happy-happy gitu. Cak ini, cak ini, Pak Ustaz. Awak kalau ngikut. Aduh, mabuk. Tenggeng, kadang tenggeng, Pak Ustaz. Yo. Jadilah, jadilah tenggeng-tenggeng kelak. Dak banyak minum rumah kan? Hah? Lari ke dado. Ya kan, sesak napas. Ha. Nanti apo lagi kamu teguk? Pil apo? Pil anjing gilo apo segalo macam tu. Salah. Itu ado namonyo herokokin. Herokokin. Nah, oh. Kokin. Tapi kemarin dak tebeli tu. Raso ambo kemarin kelas-kelasnyo kelas lem. Lah, kok, kalau iko yo preman pasar. Kok iko kalau ambo tebeli. Apo channel, link ambo tu luas, Pak Ustaz. Lah main luar negeri kito kalau iko. Iko, siko ngontrol kelas-kelasnyo ko. Berani pulo nasihati, dak tengok tato ko, Pak Ustaz. Berani pulo nasihati. Kalau tato ko padek dak apo lah. Iko tato muko orang terjerit, lidah tejolor. Ah, iko arti apo tandonyo ko? Huni nerako. Untuk, wih, cak huni nerako yo, Pak Ustaz, yo? Iyo. Ayat apo namonyo tu? Dah, dah, jangan pakai ayat. Macam iyo dah, pakai ayat. Preman pakai ayat. Ha, iko. Tek ata, tek oto. Tato, Pak Ustaz. Batik. Bola. Bola, Pak Ustaz. Mano mato. Kasih tahu yang ngikutin. Iko nah. IKANPAA us. Bawal. Jadi ikan paus bawal. Bawal. Udahlah, Pak Ustaz. Barusan nak masjid, nak musola. Musola. Nak musola, nak solat orang tu kan. Kini lah masuk waktunyo Isya. Bentar lagi masuk waktunyo subuh, sebentar lagi. Kelak subuh, masuk subuh. Nah, malamnyo bisa solat tahajud. Ah, kini kalau kamu orang solat tahajud, kamu orang minta apo? Nak minta jodoh, minta kayo, minta rezeki, minta petunjuk, segalonyo ado. Oh, itu. Dapek segalo. Dapek segalo. Ah, kini kamu orang punyo jodoh belum? Belum, Ustaz. Hah? Belum. Belum kan? Yang kona belum lamo nian. Kamu pernah sekali. Second tapi kamu tu. Kamu yang second. Masa sekali second? Kamu yang second, maksud awak? Ambo yang second. Iyo. Iyo. Orang dulu waktu ndak pesta dulu petir, Pak Ustaz. Pas ndak akad nikah, orang rumah sesembar petir. Mati orang. Ninggal. Ninggal. Berarti ini memang idak rezeki nian kalau mati itu. Gegara ulah kamu lah tu. Sering malak-malak tu, ah, itu jadi itu petir. Balasan dari yang ati. Iyo. Yalah, kalau situ Pak Ustaz, pailah. Pailah situ, Pak Ustaz. Nak masjid, pailah masjid tu, Pak Ustaz. Yo, kelak kami nak iko. Ah, kamu orang kali iko di siko tempatnyo. Ha. Ai, kuno nian, Pak Ustaz ni, kuno nian. Kuno nian. Oi. Lah, lah, lah. Ingat tak? Tak solat. Jangan tidak. Alah, ya, Mak, ai. Alah, kebun. Sekali lagi. Alah, ya, Mak. Allah. Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tit, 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 tit. Nah, iko nyusulnyo. Siapo lagi kiro dah? Musola pulo. Kan Pak Ustaz tadi. Bisa jadi. Oh, idak benar iko, Tit. Kito insaf tu lah jalan satu-satunyo, weh. Iyo. Biar pacak dekek. Kito pai jugo ke masjid, musola. Kito beli kain, kito beli songkok. Tasbih. Weh, masih ado piti kemarin, masih ado. Oh, piti kemarin? Malak di simpang tu, masih ado piti. Insaf kito beli pakai piti malak anak. Piti dah nyulang. Itu bae lah pakai. Itulah dak. Tuhan tahu jugo, sih. Kito punya bae. Iya, bae. Yang penting dapet. Iya, nah, Ustaz. Lah, kito pai pasar. Pai kito pasar dulu lah. Ado orang. Palak lagi, palak, palak. Jadilah. Jadilah. Ndak insaf. Ndak insaf, jadi. Jadilah. Hari ko malam pulo. Ntar lagi nak pai ke Musola Nur Hikmah, ntar nak ngecek apo kebutuhan musola tu. Abah? Oh. Abah ngapo duduk luar, Bah? Iko nah, lagi mikiri musola ko. Oh. Musola Nur Hikmah ko. Dulu banyak nian pasien-pasien Nur Hikmah ko. Ibaratnyo, orang yang datang gitu kan. Dulu orang-orang yang pecandu narkoba. Nah. Oh. Abah tuh kalau keluar pakai jaket, di luar tuh dingin, Abah. Mano nak pakai jaket? Baju sepanjang iko. Pakai jaket tu pakai baju pendek. Iko pakai baju gamis, pakai baju jaket, jadi rocker lah. Abah dari masjid tadi dak, Bah? Bukan dak masjid, ndak ke masjid. Ndak ke masjid. Oh, lah jam berapo, Abah? Ya, baru jam 7.30. Ntar lagi Isya. Isya? Mano jam kau tu? Oh, iya. Isya cepat ni. Abah? Ah, iya. Bikin kopi lah. Yoli bikin kopi dulu, Bah, ya? Iya. Ah. Kopi tahu kan? Tahu, Abah. Gulonyo dikit aja. Kopinyo cak sekilo. Kebanyaknyo, Bah. Hah? Gulonyo aja manis, Bah. Biar cak Yoli kan, Bah. Anak Abah kan manis. Bisa nian kau. Weh, la ilaha illallah tawe. Kau kok minum dikit tapi mabuk banyak kau. Kau separuh. Oi, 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 oi. Masuk apa tadi? Oi, oi. Hah? Masuk mangga mabuk. Iko dulu, kemana? Iya, Pak, iya, Pak Ustaz. Iko dulu. Apa, Pak Ustaz? Mengadai, mengadai, mengadai sama-sama ke lain sini lah. Kamu palak, kamu santuk lah. Duduk siko, duduk siko, duduk siko. Siko aja, Pak Ustaz. Siko aja, Pak Ustaz. Hah? Siko aja. Idak lemak kami ko masuk rumah Pak Ustaz. Kami ko pemotor, Pak Ustaz. Ya. Rumah Pak Ustaz kongsi. Siko lah, Pak Ustaz. Dari mano nak ke mano? Gerangan datang. La ilaha illallah, Pak Ustaz. Kami ko tadi ko baru sudah neguk, Pak Ustaz. Neguk. Kamu siko bae lah, kamu jatuh. Oh, siko, siko. Oh, oh, biar pacak aku pegang. Siko. Dikit-dikit apa siko? Siko, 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 siko. Siko, siko, siko. Siko. Tempat duduk ado, tempat duduk ado. Ngapo nak iko nian? Dak apo-apo, Pak Ustaz. Dak apo-apo, duduk. Duduk. Apo yang bikin kamu orang ko meredeng-meredeng ko, cak lemak nian kamu orang ko, bikin nyikso badan. Tenggeng, Pak Ustaz, tenggeng, Pak Ustaz, tenggeng. Fly, Pak Ustaz, fly. Fly. Idup tu rasonyo, Pak Ustaz. Oi, la ilaha illallah, tenang. Happy. Enjoy. Oi, ingat ke umur. Awak lah tuo. Belum, Pak Ustaz. Baru 26 tahun. 26 tahun, sisa e lagi. Lamo jugo berarti. 66. 66. Lewat dak? Dak, dak lewat. Dak lewat. Kasihlah Pak Ustaz tadi, Tit. Masih sisa tadi. Kalau Pak Ustaz nak nyicip. Pak Ustaz dak ado di bok motor sayo, Pak Ustaz. Apo? Raso melon. Raso iko ado dak? Raso mengkudu ado? Mengkudu ado. Kau sako, Pak Ustaz sako kami ke tempat pengobatan. Oh, orang bini nyo tu mabuk, Pak Ustaz. Iko topi Pak Ustaz. Iyo. Woi, ngapo kamu bikin cak iko? Samo kek lepek. Lipek cito samo kek lepek, Pak Ustaz. Iko tangan, Pak Ustaz. Iko ke pao. Alah, kependek kuwi. Tangan Pak Ustaz gedang ke. Tapi jangan cubo-cubo kek iko. Iko namonyo ketupek Bengkulu. Kalu gigi kamu tu nak rato segalo. Idak apo-apo. Ah, cubo. Lah lamo iku ke idak dirato-rato. Kemarin pakai kawek gigi, salah kawek. Orang rumah beli kawek pagar, Pak Ustaz. Tecucuk ni kalu bedarah, Pak Ustaz. Baru, kalu ndak. Apo itu? Model beton. Kawek beton? Model beton. Apo tu? Jadi, iko ko dicor. Dicor ko bawah. Iyo. Heeh. Mano napas lagi? Bisa dibikin grafiti di siko kalu udah dicor. Banyak, Pak Ustaz. Otak kamu nak merisau? Apa? Abah? Kopinyo, Bah? Ayo, apo lah masuk siko ko? Oh, iyo, Bah. Bahayo ko? Aduh, aduh, Pak Ustaz. La ilah, masuknyo tadi, Pak Ustaz. Bahayo kamu orang ko. Ado sedikit kopi, pelit anak e ko. Oh, wek kopi dikit dan wek 13 untuk kito dak, eh? Boleh masuk, Pak Ustaz. Dak penting. Di situ nah, ke siring. Kau ko memang cari kesempatan itu, Pak Ustaz. Orang ko idak menghormati Pak Ustaz lagi. Datang mabuk, udah tu mulai nak gerusak-gerusuk rumah sayo. Kamu nak merisau macam mano ko? Dak, Pak Ustaz. Lewat ajo tadi. Kami ko nak balik ke arah tongkrongan, Pak Ustaz. Nak balik arah situ. Jadi lewatlah kami rondo Pak Ustaz ko tadi. Tu. Kami ko nak insap dak? Nak insap kau? Ya, pening pusing. Ini pula mah. Itu bukan orang mabuk, orang lengo. Tahu lengo? Lengo itu bukan mabuk. Mabuk tu lengo bindi. Alah, suka galo. Ah. Kalu lah. Alah, ngapo hitam, Pak Ustaz? Alah, kekelam ni, Pak Ustaz. Alah. Buka kacamato tu. Kacamato. Kacamato. Awak sangko tadi kelam ke galo rumah Pak Ustaz. Kami lah cemeh, sangko tadi hampir nanya iko lalu, Pak Ustaz. Yalah, kamu orang ko dak lah tuo, dak tahu ke tuo. Lah iko. Ajak jadi tongkrongan kito lah. Pak Ustaz, Pak Ustaz. Pai ke tempat tongkrongan. Nah, Mas. Weh, weh, weh. Lah, lah. Lah, lah. Lah, Pak Ustaz, pai ke tempat tongkrongan kami. Iko nah nak minum, iko nak minum. Minum, Pak Ustaz, minum, minum. Kau minum. Siko dulu. Kamu orang kau nak minum kan? Macam mana? Iya, Ustaz. Wah, ngumpul semut muko pokok Pak Ustaz. La ilaha illallah, Pak Ustaz. Dapek jatah nak kamu kan? Mabuk lagi kamu. Kami. Lah sadar, eh? Sadar, lah sadar ya, Pak Ustaz. Kalau selama aku salah. Alhamdulillah. Ado hidayah yang kamu dapek kan? Iyo. Selamo itu kamu orang jadi preman, malak, minta rokok, idak nyo gunonyo. Ado jugo gunonyo sebenarnyo. Eh, gunonyo apo maknonyo? Dapek belanjo. Dapek belanjo dari mano? Tapi itulah, kito nyarukan orang. Ado yang kemaren, kami segak dikit, jantungan kiro. Rumah sakit. Ah, rumah sakit. Sampai lalu. Sampai lalu, Ustaz. Itulah banyak, banyak nian doso kami tu. Nah, itulah. Kalu jadi preman, idak berkah pitinyo. Perut awak kelak buncit, di nerako kelak gitu. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Subhanallah. Ah, dari mana tadi? Dari pengajian, Bah. Oh, iko contohnyo anak yang soleh. Pai dari rumah ngaji. Salam. Iko pai dari rumah. Boleh salam? Boleh salam, Ustaz. Jangan. Belum muhrim. Awak muhrim. Belum muhrim. Inge, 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 belum muhrim. Apo muhrim? Idak, oko, apo? Idak kari siapo namo muhrim, muhrim, muhrim. Muhrim tu belum ado ikatan. Ikatan perkawinan. Wah, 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 darah, darah. Oh, darah lah jatuhnyo. Entah darah siapo. Abah, siapo, Bah? Tambah yakin ajo kami ke insaf, Ustaz. Iko preman. Preman yang idak ado kekurangan kerjo, kadang tu nak minta piti, nak beli rokok, jadi preman. Oh. Laju ngapain ke siko, Bah? Insaf. Masya Allah. Walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Aku cak mirip yang kita kemarin tu. Yang mana? Yang jalan mirip. Iya kan? Iyo. Oh, ngecek tu kencang, jangan bisik-bisik. Gibah aja orang tu. Kato nak insaf. Iya. Dak boleh ngegibah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tambah yakin kami kau nak insaf, Pak Ustaz. Alhamdulillah. Berarti tambah yakin kamu orang kan insaf. Ah, jangan lupa sholat maghrib, asar, subuh. Salah. Ustaz jadwal sholat salah. Sudah maghrib tu lohor. Astagfirullahaladzim, salah, Bang. Sudah maghrib, isya. Sudah isya baru lohor. Salah. Maghrib, isya, baru subuh, lohor, asar. Nah, itu. Benar. Abah. Tapi Abah ndak kenakan diri kayak calon Yuli, Bah? Oh iya. Kalau calon Yuli, Calon. Iko anak saya, saya nak jodoh. Alhamdulillah. Allah. Oh. Bentar. Abah, katanya kuliah dari gunung iko, Bah? Gunung Bungkuk. Ah, nyolah. Universitas Gunung Bungkuk. Mana ada kampus Gunung Bungkuk? Yang ada rimbo. Rimbo. Mana ada kampus? Oi, iko universitas yang paling elok. Masalah agamanyo, Universitas Gunung Bungkuk. Nah, iko bakal sayo jodohkan deket anak sayo. Itu. Jadinyo kan lah punyo jodoh. Eh, ado jodoh. Alhamdulillah lah ado, Bang. Oh. Mah, balik tu. Jadi nak ngapo kamu orang? Lah, lah tu. Kami kok nak insaf. Nak insaf kami kok, Ustaz. Apo? Katanya lah punyo jodoh. Oh, berarti kamu orang insaf kok. Tadi karena anak ambo. Astagfirullahalazim, Abang, ya Allah. Kena anak saya kok. Kami kok kan bujang galo. Oh. Makonyo jangan jadi bujang second. Bujang pakai orang. Oh, Ustaz kok. Ustaz kok. Ai, dak ado cerito, Wak. Kali dak mikirnyo Ustaz tadi. Beri. Bukan iya. Enggak lagi. Enggak lagi insaf. Tak jadi insaf, biarlah. Astagfirullahalazim. Siko dulu, siko dulu, siko dulu. Siko dulu. Alah, alah, alah. Wah, hati, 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 hati. Wah, alah, alah, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Orang malas insaf. Masuk. Insaf kena astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Alah, ilah. Lah, kita balik lah. Iya, Pak. Iko pakai napuk bau. Oh.